Hello friends, welcome to my channel. Today is my 11th number of English video about strong verbs or irregular verbs, and I also transform English to Bengali for your benefits. Okay, so 110 is strike, STRIK, strike means আঘাত করা বা ধাক্কা মারা। STRIK strike means আঘাত করা অথবা ধাক্কা মারা। নেক্সট ইজ সুয়ার, SWEAR, সুয়ার মানে শপথ করা, Just a minute, I first said strong verbs or irregular verbs. You should to remember that strong verbs and irregular verbs are same, but they are different names. Strong verbs and irregular verbs, I know you should remember strong verbs, but you can forget the syllable of irregular verbs. The syllable of irregular verbs is, you should to remember that irregular verbs. Understand, irregular verbs. If you remember this type of uh, spelt then you should understand better. Okay, irregular verbs, irregular verbs, irregular verbs, irregular, regular, regular verbs, irregular verbs. Okay, next swear, swear means শপথ করা। next swim, swim means সাঁতার কাটা, swim bengali means সাঁতার কাটা। next is seek, seek মানে seek means খোঁজা অথবা অন্বেষণ করা, সিক মিন্স খোঁজা অর অন্বেষণ করা। নেক্সট ইজ সুইপ, SWEEP, সুইপ। নেক্সট ইজ সুইপ, SWEEP, সুইপ মানে ঝাঁট দেওয়া, নেক্সট ইজ টেক, টেক মানে গ্রহণ করা বা নেওয়া, টেক মিন্স গ্রহণ করা অথবা নেওয়া। টিচ, টিচ মিন্স শিক্ষা দেওয়া। Go back to yesterday class, I teach you learn means শেখা, and you should to remember teach means শিক্ষা দেওয়া মানে শেখানো, teach means শেখানো and learn means শেখা। understand? next is tear means বিদীর্ণ করা, next is tear means বিদীর্ণ করা। understand? next tell, tell means বলা। think, think means চিন্তা করা, think means চিন্তা করা or think means ভাবা। next is throw, throw means ছোঁড়া অথবা নিক্ষেপ করা, next is trade, trade means মারানো, trade means মারানো। next is understand, means বুঝতে পারা, বুঝতে পারা। next is wake, wake মানে জাগা বা জাগানো, next is wake means জাগা বা জাগানো। next is wear, wear মানে পরিধান করা বা পরা, next is wear means পরিধান করা অথবা পরা। then is win, win means জয়লাভ করা অথবা জিতে যাওয়া, win means জয়লাভ করা অথবা জিতে যাওয়া। next is right, right, you all know what is meaning of right, that I never say this Bengali means you should to know right means। okay, next is weep, weep means কাঁদা, weep, weep means কাঁদা, weeps synonym is cry, you know weep synonym is cry। okay,
Thank you everyone for seeing my video at last. And if you earn some knowledge, then like and subscribe and share my video. I know my spoken English is not good, but I am trying to spoken English. And because I am trying, because you also oh, oh, you also learn spoken English, because in our heart we all fear to speak in English, because we speak wrong English word. We fear that we know English, we know spoken English, so that we cannot try spoken English. Understand? We fear that I can't spoken English, so we don't try. If if we try, we all can spoken English. Okay, thank you everyone, thank you very much, good night.